Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Kru seumangat keu mandum aneuk bansa lôn bansigom donya. Sabe sare saleuem peumulia lôn keu droeneuh mandum bansa lôn. Pat mantong droeneuh tinggai, nyang tinggai di dalam nanggroe, nyang tinggai di rantau, di peurantauan, nyang ka neutinggai gampông kareuna kondisi Aceh nyang hana lé lagée cita-cita. Dan nyang tinggai di luwa nanggroe, di Malaysia, mandum neutinggai gampông, neutinggai tanoh ie, kareuna memang kondisi di Aceh hana mungkinkan taudeb di ateueh tanoh droe teuh, bak nanggroe droe teuh, kareuna nanggroe droe teuh mantong di bawah peunjajahan, ditamah deungon peungkhianatan nyang paleng rayeuk lagoe na. Dan saleuem lôn keu syedara-syedara lôn seubangsa nyang na di Australia, teumpat nyang peureunah geutanyoe tameuduek, tameusapat, tameurapat, mandum geutanyoe tapeujuangkan untuk keupeuntengan bansa teuh. Seumoga bansa bék lé udeb di dalam peunjajahan dan bék na sagai-sagai na peungkhianatan. Tapi nyang teujadi uroe nyoe mantong udeb di bawah peunjajahan dan peungkhianatan. Nyoe nyang sangat sakét lagoe na. Meunan cit nyang lintas Eropa, Kanada, Australia, Denmark, Swedia, Amerika, Kanada, dan lintas Asia Tenggara, Jepang, pat mantong droeneuh tinggai. Mandum uroe nyoe lôn meuhei droeneuh mandum, baik nyang ka jeuet keu peumimpin-peumimpin rayeuk di luwa nanggroe, Nyang Yusra Habib, Gurée Rahman, Teungku Musana Tiro dari keuturonan Tiro, uroe nyoe wajéb neucok adéh peusoalan Aceh. Kareuna peusoalan Aceh uroe nyoe hana jeuet lé tapreh lé dan hana jeuet lé tabiarkan peungkhianat meunari-nari ateueh peurintah bansa Aceh. Meunan cit harapan kamoe keupada ASRF, Teungku Arif Fadilah dan jajaran nyang mantong neuglong timang bak garéh peujuangan amanah Teungku Hasan di Tiro almarhum, nyang mantong neufungsikan ASF sibagai organisasi pembebasan Aceh nyang neupeujuangkan lewat diplomasi diplomatik internasional. Maka kamoe sibagai bansa Aceh uroe nyoe meumeuhei ureuëng droeneuh harôh neucok alih uroe nyoe, harôh neudukong uroe nyoe ateueh geurakan rakyat nyang kamoe canangkan sibagai bansa nyang harôh cok alih teuntang peusoalan Aceh uroe nyoe nyang ka dimeucuca oleh para peungkhianat, dipeukong deungon sistem peungkhianat, dipeungeut bansa, dikhianati peujuangan. Nyoe hana jeuet lé neuseungab, wahai bansa lôn. Maka bangkit bansa lôn beusama bansa, beubangkit syedara-syedara lôn beusama bansa, bangkit para tokoh-tokoh nyang di luwa dan di dalam beusama bansa. Nyoe kheueh uroe nyoe nyang tabicarakan syedara-syedara lôn sibagai duta Sentral Revolusi Rakyat. Nyoe nyang harôh neupaham lé ureuëng droeneuh mandum. Tinggalkan perpecahan, tinggalkan kebencian-kebencian sesama aneuk bansa, tinggalkan saling pupep-pupep sesama aneuk bansa, tinggalkan uroe nyoe fitnah-memfitnah sesama, bersatu padu ateueh DCRR, Duta Sentral Revolusi Rakyat. Nyoe kheueh nyang takumandangkan, nyoe kheueh nyang tadeungonkan uroe nyoe. Ambil alih bansa lôn peusoalan Aceh uroe nyoe, hana jeuet lé tapreh-preh meusiminét, meusijeuem, apalagi meuthon-thon syedara lôn. Nyoe nyang lôn sampaikan uroe nyoe. Syedara-syedara lôn nyang lôn gaséh, nyang lôn sayang. Hanjeuet lé geutanyoe tabiarkan Aceh dimeucuca. Seulamatkan tanoh ié, seulamatkan neugara Aceh, seulamatkan agama. Nyoe nyang peureulée tajalankan uroe nyoe ka dimeucuca, hana lé cara syedara, ambil alih oleh bangsa, oleh rakyat uroe nyoe. Talakée saboh perhitungan dengan para pengkhianat dan penjajah ini. Maka tasipreuk uroe nyoe berita-berita persatuan nyoe seluruh dunia, seluruh penjuru dunia, bahwa bangsa Aceh uroe nyoe wajéb bangkit ambil alih persoalan Aceh. Nyoe keuh nyang harus tabahas, syedara-syedara. Silakan tamong ureuëng droe. Nyoe nyang harus lôn bi saboh peungantar kepada ureuëng droe. Bék lé neuteumanyong sapeue-sapeue. Uroe nyoe nyang neupike uroe nyoe, mandum jaringan tameusaboh droe teuh uroe nyoe untuk tageumpur uroe nyoe pengkhianat-pengkhianat nyang na di Aceh uroe nyoe. Nyoe nyang harus neusampaikan. Bék neuseurah bak lôn sidroe. Bék na watée ka gagal reuncana tapeubuet rayeuk uroe nyan, tapi deungon lôn sidroe hana mungken. Lheueh nyan ka lé peugah haba nyoe, peugah haba jih likot. Seumeuntara droe teugohlom tapeubuet, buktikan uroe nyoe bahwa Aceh nyoe kon milék Teungku Syeki, kon milék ureuëng padub droe, kon milék keulompok-keulompok nyang di luwa nanggroe, tapi milék bansa Aceh meusigom donya. Wajéb uroe nyoe tanggong jaweueb oleh bansa Aceh keudroe-droe mandum tameusapat. Dan hana mungken tajak ngon keulompok-keulompok talawan pengkhianat, kareuna pengkhianat seumaken kong di Aceh, syedara-syedara. Nyoe harôh neupaham. Kuru seumangat. Silakan neutamong, uroe nyoe nyang peureulée lôn bahai adalah duta-duta GAM ban seluruh dunia, di dalam, di luwa nanggroe, di peurantauan, pat mantong uroe nyoe harôh cok alih. Tampilkan droe sibagai duta, sibagai pelopor, bék jeuet lé keu peunonton, bansa Aceh harôh nyang maén uroe nyoe. Ka lheueh tajok bak peureté partai-partai paléh nyan dum, nyang na dimeucuca, dimeuseunang-seunang, dimeueuforia, ka 17 thon leubeh ka. Dimeuseunang-seunang, dimeueuforia, dimeucuca, ka 17 thon. Hana teuingat-ingat, han ék neukalon nyan. Kiban dinoe teujadi di Aceh. Dimerajalela. Maka hana mungken neubeudôh padub-padub droe. Tapi lôn kuru seumangat, peue, apam peue nan organisasi nyan. Ha? Nyan hana peue tai agoyang nyan, ureuëng cit tinggai sibuleuen treuk. Ka lheueh dilindungi, ka lheueh didampingi, ka lheueh di-backup oleh peureté pengkhianat untuk seulamat Sinopa seulama padub thon nyan. Peue tai tatanyong lom nyan. Tinggai tagerakkan keukuatan rakyat. Tapi teutap, ureuëng-ureuëng droeneuh, apapun nyang droeneuh lakukan untuk meulawan setiap keuzaliman, walaupun tinggai siuroe treuk Sinopa nyan, memang harôh lakée tanggong jaweueb bak jih. Tapi, beuneuingat, peusoalan kon bak Sinopa, peusoalan bak pengkhianat, peujuangan Aceh Merdeka dipeutamong lam NKRI. Beuneuteupeu oleh droeneuh, Sinopa icok di mat mantong. Bersama-sama peureté pengkhianat. Maka jih hana rhot-rhot, makin jih aman that di Aceh. Karena dilindungi oleh para pengkhianat padub droe nyan. Nyoe harôh neupaham ureuëng droe syedara-syedara lôn. Maka beudôh ureuëng nyoe ateueh keukuatan rakyat. Meumandum geutanyoe ateueh nama rakyat, baik nyan TNA GAM, TNA inong. Baik nyan para ulama, teungku-teungku dayah, santri, mahasiswa, wahai aneuëk-aneuëk lôn mahasiswa, bék neujak keulompok-keulompok hana mungken ék talawan nyan peureté pengkhianat. Karena sistem kong that pengkhianat nyan, deungon sistem, deungon péng dimeu'en. Maka satu-satu jih cara adalah beudôh keukuatan rakyat bansigom donya. Sipreuk beurita beudôh meusaboh droe nyoe bansigom donya. Geutanyoe tameusaboh droe, taganyang peureté pengkhianat dan penjajah di Aceh. Wajéb talanjutkan peujuangan Aceh Merdeka. Nyan nyang harôh neusampaikan ureuëng droeneuh syedara-syedara lôn. Hana mungken geutanyoe udeb di bawah huköm-huköm gob nyang hana jeulaih. Jroh, Teungku Wali Mota. Uroe nyoe neusipreuk laju ateueh nama rakyat, kon ata geurakan Teungku Syeki nyoe. Mustawali. Nyoe kon geurakan Teungku Syeki. Tanoh Aceh nyan kon ata Teungku Syeki dan rakan-rakan. Ata geutanyoe mandum wajéb bagi geutanyoe. Diwajibkan bagi geutanyoe taseulamatkan tanoh ié teuh seuteulah peureté pengkhianat dikhianati. Ha? Uroe nyoe wajéb geutanyoe nyang cok uroe nyoe. Nyang cok alih peusoalan Aceh. Maka han sép sidroe dan keulompok padub-padub droe, ka lheueh ta-eu, baik nyan Tripoli, ka lheueh geujalankan. Han maséh, dipeuék boh oleh peureté pengkhianat nyan. Hana iboh yum. Maka uroe nyoe gerakkan keukuatan rakyat bersama-sama uroe nyoe bansigom donya. Hana keucuali. Jroh, Teurimong gaséh ka neutamong Teungku Mustawali. Siat lôn bi dilée bacut bahwa persoalan Aceh uroe nyoe nyang peureulée neusampaikan sesuai deungon judul, bahwa duta rakyat nyan bansigom donya bangkit ateueh nama keukuatan rakyat. Solusi untuk Aceh uroe nyoe hana jeuet lé tapeuleueh keu soe mantong. Keu calon gubernur, keu calon bupati, keu calon peue mantong hana jeuet peuleueh lé. Nyan DPRA, DPRK tôb mandum di Aceh. Segel mandum. Geudong-geudong wali nyan segel mandum. Nyoe uroe nyoe harôh tabah. Nyoe hana mungken ék tasegel ngon padub droe. Tripoli ka lheueh beugerak, GAM Bangkit ka lheueh beugerak, mahasiswa ka lheueh beugerak. Hana diopen karena sistem peugét. Maka solusi jih untuk lawan sistem peugét, yaitu keukuatan rakyat. Hana laén. Nyan kheueh Teungku Mustawali. Silakan, peue nyang jeuet neusampaikan, sampaikan, nyoe droeneuh ka tamong lam siaran langsung. Nyoe akan dinonton droe meusigom donya. Maka di sinoe himbauan-himbauan untuk nyang disampaikan uroe nyoe. Seumoga bansa Aceh begitu pun geutanyoe meusaboh dan duta-duta inoe ka meusipreuk meusigom donya ka menyatakan dukungan, baik dari Yusra Habib, Gurée Rahman, Musana Tiro, Arif Fadilah, nyoe ka bersatu untuk memberi dukungan penuh terhadap gerakan rakyat. Lanjut, Teungku Mustawali. Watée dan teumpat keu droeneuh. Göt. Terima kasih, Yang Mulia. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam taala wabarakatuh. Mandum rakan nyang ka seulama nyoe beusama-sama tanyoe bina dalam tanyoe mempersatukan rakyat. Alhamdulillah. Seulama nyoe tanyoe berjuang untuk peusaboh bansa bansigom donya, insya Allah karab terkabul sesuai dengan doa. Amin. Jadi, lôn hanya sekedar penyampaian mantong sementara sebagai pembukaan, nakeuh nyang peureulée tanyoe seumike sama-sama jinoe nakeuh revolusi rakyat nyoe hanjeuet sagai-sagai tanyoe peugadôh. Meusti tanyoe bi dukungan, meusti tanyoe bi sokongan, dan sama-sama tanyoe bergerak dalam bidang untuk membebaskan Aceh nyoe daripada jajahan-jajahan Jawa lanatillah nyan. Nyoe demi tanyoe peukong jih gerakan revolusi rakyat nyoe, nakeuh tanyoe peureulée untuk tanyoe sama-sama muafakat deungon göt, bék na dawa-dakwi, bék na tanyoe saléng meumusoh-meumusoh. Sekedar nyan mantong ilée, Yang Mulia, nyang dapat lôn sampaikan. Nyan keuh, enteuk apabila na rakan-rakan jitamong, akan tasambong balek, dan inoe lôn serahkan mik kembali bak droeneuh. Jroh, subhanallah, ateueh pandangan Teungku Mustawali di Lintas Barat, Aceh Selatan, mewakili u mandum, mewakili dari Lintas Barat dan mandum bansa lôn nyang di Lintas Barat, Aceh Tenggara, Aceh Selatan, Aceh Barat, Aceh Jaya, dan sampai u Banda Aceh dan Simeulue dan mandum neubeudôh peugöt keukuatan bersama, akan tagerakkan keukuatan rakyat bersama-sama. Mandum geutanyoe bansa Aceh nyoe korban ateueh keujahatan, keuzaliman para peungkhianat nyang ka jipeutamong peujuangan Aceh Merdeka dalam NKRI, dalam otonomi. Maka nyoe wajéb talakée tanggung jaweueb bak peureute-peureute nyan dilée. Nyoe nyang jeuet talakukan di tanyoe. Teuntée musoh tanyoe nyang paleng rayeuk uroe nyoe nakeuh peungkhianat. Leubeh rayeuk musoh daripada peunjajah. Nyoe harôh neupaham di ureuëng droeneuh. Maka uroe nyoe, beugi droe-droeneuh nyoe, nyang meurasa droeneuh bansa Aceh, nyang neuteubiet dari rahim ureuëng Aceh, dari rahim ma ureuëng Aceh, dari rahim yah ureuëng Aceh, dari rahim indatu ureuëng Aceh, beudôh meusaboh droe nyoe. Bék lé na dawa-dawi dalam grup. Bék na peusalah-peusalah keu ureuëng nyang teungoh bergerak. Bék na hujat-hujat keu ureuëng nyang bergerak. Bék na caci maki keu ureuëng bergerak. Maka geutanyoe bansa Aceh uroe nyoe ban sinisa lagée doa. Nyoe harôh tabangun. Meunan cit lintas timu dari Teumieng, Aceh Timu, Aceh Utara, Pidie Jaya, Pidie Rayeuk, dan troh u Banda Aceh mandum sampai u Sabang. Mandum uroe nyoe neusambong jeuet keu duta-duta pelopor, bék jeuet keu penonton. Beudôh syedara-syedara lôn, beujeuet tacatat lam saboh seujarah singoh bahwa revolusi rakyat kheueh nyang menyelesaikan persoalan Aceh ateueh peue nyang ka dimeucuca oleh para pengkhianat. Nyoe nyang harôh neupaham lé ureuëng. Nyoe kon gerakan kelompok, nyoe gerakan bansa, nyoe ateueh nama bansa. Nyoe meunyoe ka tapeugah na bansa, na lhée boh keukuatan raya nyang na di Aceh, yaitu keukuatan ulama, santri, teungku-teungku dayah. Beudôh ureuëng droe uroe nyoe. Tampilkan di hadapan bansa uroe nyoe, wahai teungku-teungku dayah, wahai para ulama tuha dan muda, neuserukan keukuatan rakyat nyoe wajéb huköm bagi bansa Aceh uroe nyoe nyang meurasa droe darah Aceh, nyang meurasa droe bansa Aceh uroe nyoe. Nyang takheun bansa, di sinan na teuntra agam, teuntra inong nyang gagah-gagah watée takalon bak gamba, nyang gagah-gagah watée takalon lam video. Uroe nyoe beudôh, bék sampai droeneuh dihina, dicaci di ureuëng-ureuëng laén dum, kareuna ureuëng droe jinoe ka neuseungab, neubiarkan pengkhianat hanya padub droe uroe nyoe meunari-nari dan hana jiboh yuem ureuëng droe, jimeunyeurah, tapi malah jisuet ilu ureuëng droe nyan ban zalem awaknyan, syedara-syedara. Meunan cit nyang Tripoli, Ketua Mualimin jajaran, uroe nyoe droe-droe nyoe hana mungken mampu neulakukan sidroe dua droe dan keulompok. Maka dipeutalo ngon sistem pengkhianat nyan. Maka Peuté Muzakir Manaf nyan dipeukhém ureuëng droe, dipeukhém ureuëng droe. Maka dihina ureuëng droe, disuet ureuëng droe, hana diakui lé ureuëng droe sebagai peujuang-peujuang bansa. Maka uroe nyoe serukan dari ureuëng droe bahwa nyoe gerakan kon gerakan Syeki, nyoe gerakan bansa, gerakan droe, gerakan geutanyoe mandum. Uroe nyoe bék sampai diba fitnah-fitnah laén lom. Nyoe nyang peureulée lôn serukan pada. Meunan cit teuntra agam, teuntra inong nyang seulama nyoe gagah-gagah that, taeu bak gamba, ho dum teuntra-teuntra inong balée uroe nyoe ka dipeusoe peue atau ho ka iba. Tampilkan keumbali, lakée peutanggung jaweueb saban-saban. Meunan cit teuntra agam, teuntra inong uroe nyoe. Bék neuseungab droeneuh, droeneuh ureuëng patriot, droeneuh ureuëng kha, droeneuh ureuëng dithée di donya bahwa bansa nyang hana talo lam prang. Bék uroe nyoe talo ngon pengkhianat. Beudôh syedara lôn mandum. Meunan cit droe-droeneuh nyoe adeng aneuëk lôn mahasiswa nyang jiteupeue oleh dunia droeneuh ureuëng kritis, droeneuh nyang jeuet dicontohkan oleh provinsi-provinsi laén. Uroe nyoe neubeudôh. Bék neubeudôh deungon keulompok-keulompok, hana mungken hase neubeudôh deungon keulompok-keulompok. Geumparkan sigoe Aceh nyoe, semoga beudithée lé donya, beudithée lé nasional, beudithée lé bansa, bahwa bansa Aceh nyoe kon bansa peungecut, kon bansa teumakot, kon bansa lamiet, kon bansa siap deungoe peurintah daripada bansa laén. Nyoe nyang peureulée neudeungoe, wahai aneuëk-aneuëk lôn mandum. Hana keucuali, meunan cit nyang di luwa, meunan nyang suaka-suaka politik nyang neujak ateueh darah syuhada, nyang neujak ateueh rot ié mata aneuëk yatim janda. Beudôh uroe nyoe, uroe nyoe saban-saban saré, tapike saban-saban uroe nyoe. Seumoga ureuëng-ureuëng droeneuh serukan nyang saban bahwa bansa Aceh wajéb bangkit keumbali uroe nyoe. Hana jeuet lé tabiarkan. Meunan cit droe-droeneuh nyoe nyang ka jeuet keu peumimpin-peumimpin rakyat, beudôh dikeue serukan keukuatan rakyat uroe nyoe. Hana jeuet lé seungab. Syedara-syedara lôn mandum, meunyoe ureuëng-ureuëng droe mantong neuseungab, maka bansa Aceh akan mencatat ureuëng-ureuëng droe lam seujarah hitam singoh, teumasok para peudukong-peudukong pengkhianat, para nyang membiarkan kemungkaran-kemungkaran di Aceh, membiarkan kejahatan-kejahatan di Aceh. Nyoe akan dicatat ureuëng-ureuëng droe di luwa nanggroe nyoe, meunyoe neubiarkan ureuëng nyoe. Maka oleh sebab nyan, lôn serukan kepada suaka politik nyang na di Denmark, nyang na di Kanada, nyang na di Australia, nyang na di Amerika, pat mantong ban seluruh dunia droeneuh, beudôh uroe nyoe, sampaikan sikap nyang sama bahwa nyoe gerakan bansa nyang harôh tagerakkan segera. Syedara-syedara lôn. Maka bak tanggai 6 nyoe keuh neukirém utusan-utusan duta keunoe bak tanggai 6 lheueh uroe raya, bak 6 uroe raya, geutanyoe akan taduek, tameudoa, beumeuhasé taduek, meurapat-sapat untuk tabicarakan teuntang revolusi nyang leubeh rayeuk lagoena dan tahentikan sigala pengkhianatan di Aceh. Nyoe nyang peureulée lôn sampaikan bak droe-droe nyoe mandum. Jroh, kru seumangat droe mandum. Maka keutika ureuëng-ureuëng suaka politik hana neucok peurintah, kamoe akan catat nan-nan ureuëng droe mandum. Maka akan kamoe sipreuk bak teuntra-teuntra mandum, akan jak peutanyokan bak keuluwarga droeneuh bahwa ureuëng droeneuh hana lé pike teuhadap ureuëng nyoe, seudangkan neujak ureuëng droeneuh deungon suaka politik, deungon darah, deungon ié mata para syuhada, deungon ié mata syuhada. Nyoe beuteupeue ureuëng droe, hai ureuëng-ureuëng di luwa nanggroe. Nyoe han jeuet lé meuayang-meuayang. Maka kamoe akan meumeulakée soe-soe nyang ka bergabung duta dari suaka politik, maka kamoe perintahkan untuk catat keumandum suaka-suaka politik di luwa nanggroe uroe nyoe. Ketika hana dibri dukungan, maka ureuëng nyan han jeuet jiwoe lé u Aceh. Sama sekali han jeuet jiwoe lé Aceh. Kon jak meunari-nari keunoe, kon jak meuseunang-seunang keunoe. Maka syedara-syedara nyoe keuh. Maka lôn himbau kepada syedara-syedara syedara-syedara lôn, ban sinisab, ban adoa geutanyoe. Nyoe nyang peureulée taharapkan. Tapi nyoe kon bermakna kamoe benci, kamoe menghina, kamoe mencaci, kamoe beungéh keu ureuëng droe. Tapi nyoe harus tasampaikan secara kreueh bahwa bansa Aceh uroe nyoe ka diro ie mata, ka diro nyang hana diro ie mata darah, hai syedara-syedara lôn. Uroe nyoe bansa udeb di bawah garis kemiskinan. Hantom na kalon teuh bansa, uroe nyoe ka na jeuet bansa meugadée-gadée di setiap wilayah. Nyoe syedara-syedara lôn mandum. Ureuëng neupaham ureuëng droe. Maka, ureuëng-ureuëng droe nyang ka na di luwa nanggroe nyang ka na makmu udeb, maka neubantu dalam gerakan nyoe. Meunyoe kali nyoe hana neubantu, maka bansa Aceh akan segera mencatat nan-nan ureuëng droe sebagai pengkhianat-pengkhianat seunambong daripada pengkhianat nyang mengkhianati daripada darah syuhada dan darah daripada aneuk yatim. Nyoe neumat, nyoe khusus ureuëng luwa nanggroe. Ka habéh keusabaran lôn uroe nyoe. Bék nyang na peuphét ureuëng, nyang na caci maki ureuëng, peugah haba ini itu dum. Ha? Peue neuteupeue kamoe maté-maté beugeurak inoe di nanggroe? Nyoe beuteupeue kamoe udeb di lam nanggroe sistem Indonesia. Hana lagée-lagée droeneuh inginkan beuseuleusai urosan mandum, tapi ureuëng droeneuh kiban di luwa. Hana gabong ayum sapat droe sinan, ayum sapat-sapat, ayum kuat droe ayum. Saboh keumando ayum lagée masa wali. Pakon han tem sapat? Oh, nyang peureulée lôn teugaskan bak ureuëng nanggroe. Maka soe-soe nyang na komunikasi singoh, baik nyang di Australia, catat padub na droe ureuëng Australia. Bék seunang inan dum hana lé pike sapeue-sapeue inoe di Aceh. Pakon watée masa na lôn di Australia, geutanyoe terus berpikir terhadap persoalan Aceh hana peue-peue. Pakon uroe inoe di Australia hana lé lôn kalon sapeue-sapeue? Pakon hana lé suara-suara sapeue di Australia? Nyoe harôh neupaham lé ureuëng droe. Neubeudôh ureuëng droe di Australia. Karena Australia adalah saboh keukuatan peujuangan di masa awai. Neupeubangkit keumbali syedara-syedara lôn. Meunan cit Malaysia nyang jeulaih sentral peujuangan di masa awai, di sinan segala-segala jih bangkit. Pakon uroe nyoe hana neupeusaboh droe, neupeusaboh lam keukuatan rakyat uroe nyoe? Bék lé nak pike nyang laén-laén, neupeugah prang nyoe prang jih lam FB. Siôn bulée peungkhianat hana rhot lom. Nyoe uroe nyoe rakyat nyang peurhot bulée awaknyan uroe nyoe. Beuneuteupeu ureuëng droe teuh. Meunan cit di Denmark, Kanada, Amerika, man sigom donya. Uroe nyoe kamoe lakée catat nan-nan droe mandum. Beujeulaih alamat ureuëng-ureuëng droe mandum. Akan tasusuri mandum keuluwarga-keuluwarga ureuëng droe apabila hana neubantu lam geurakan nyoe sigoe. Nyoe nyang peureulée neupaham lé ureuëng droe. Nyoe ka habéh keusabaran. Nyang na teuh tapeugah haba dalam diskusi grup. Huh? Sabe-sabe tasot-sot nyang na kritik, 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 punya kritik sabe, bri masukan, bri masukan. Geurakan rakyat hana tadukong segera laju. Nyoe nyang peureulée neupaham, syedara-syedara. Maka, duta-duta singoh akan mencatat ureuëng-ureuëng droe di luwa nanggroe. Bila ureuëng-ureuëng nyang hana beugerak, nyoe nyang hana beugerak beuh, nyang hana dukungan, nyang hana bantuan beuh. Huh? Nyang hana bantuan akan tacatat singoh mandum. Beumeusoe ureuëng mandum, beuta keuturonan di mandum. Berarti hana tapakée keuturonan-keuturonan nyang membiarkan kondisi Aceh uroe nyoe. Hana tapakée. Nyoe harôh neupaham di ureuëng syedara-syedara. Nyoe ka habéh keusabaran bansa Aceh uroe nyoe. Bansa Aceh ro ie mata. Meureb-reb ie mata dikalon para peungkhianat meurajalela, dimeucuca, dimeueuforia, diék moto lam barô-barô, diék lam rumoh AC, dimakan nyang mewah-mewah. Uroe nyoe tén agam, tén inong hana soe peureumeun di dalam gampông-gampông. Hah? Nah, lé kubayangkan syedara-syedara lôn, meunyoe hana neubeudôh kali nyoe bersama rakyat, maka droeneuh akan selama-lamanya dihina oleh peuté peungkhianat. Tabeudôh uroe nyoe, karena bansa lôn kon bansa hina, karena bansa lôn bansa mulia, syedara-syedara lôn. Nyoe peureulée neupaham uroe nyoe. Jroh Teungku Khalid Al Munawar, kuru seumangat. Teungku Hendra. Nyoe neusurukan lé ureuëng droe cit mandum. Bék neuseurahkan bak lôn sidroe, neusampaikan. Karena nyoe sumber masalah na bak pengkhianat uroe nyoe. Dan saboh teuk sumber masalah na kheueh bak ureuëng di luwa nanggroe hai tem saboh. Na kheueh sumber masalah para suaka-suaka politik uroe nyoe pun seungab lagée teupeulon panyöt duinan. Nyoe harôh lôn sampaikan uroe nyoe. Bék na lam grup sabe watée tatamong ini itu segala macam. Nyoe nyang peureulée sampaikan uroe nyoe. Beujeulaih-jeulaih uroe nyoe. Beunyata-nyata uroe nyoe. Bék kamoe lam nanggroe meucok risiko ubé raya lagoe na. Droe-droe luwa nanggroe hana jeuet sapeue-sapeue. Iban cara uroe nyoe. Kru seumangat, lanjut, Teungku Mustawali. Peue nyang jeuet neupeusampoe, peusampoe aju, neusurukan ureuëng luwa nanggroe, neusurukan ureuëng lam rantô, Jakarta, Bandung, Bogor, u mandum nyan. Surukan. Karena malam sejarah, lam sejarah lôn peugah bacut treuk ilée, bahwa lam peujuangan awai, nyan ureuëng-ureuëng nyang tinggai di Jakarta, lintas Jakarta, Bandung, Bogor, Bekasi, u mandum memberi dukungan kepada perjuangan. Tapi ureuëng nyoe jinoe ka dipeukeucewa lé peuté pengkhianat. Maka, wahai syedara-syedara lôn nyang na di perantauan, Medan, Batam, Jawa dan seterusnya, beudôh keumbali. Bék laloe deungon, bék habéh watée deungon kekecewaan nyan. Beudôh keumbali lagée nyoe. Beurôh lôn seumangat lagée awai ureuëng, beusatu padu teuh mandum. Baik nyang tinggai pat mantong. Jroh, lanjut, Teungku Mustawali. Good. Terima kasih, Yang Mulia. Jadi, nyang keu lagée nyan, lagée nyang dipeugah lé Presiden bunoe, nyang bahwa jih tanyoe meumandum Aceh bansigom donya. Nibak 6 uroe raya haji nyoe, tanyoe akan meusaboh nibak saboh teumpat nyang akan ditentukan. Jadi, himbauan daripada lôn tuan, seluruh rakyat Aceh nyang na di luwa maupun di dalam, nyang istimewa that bagi nyang di luwa, nyang di Kanada, nyang di Australia, nyang di Malaysia, mandum-mandum nyang na kaitan deungon Gerakan Aceh Merdeka, tanyoe mandum beudôh seluruh bansa Aceh bansigom donya. Untuk kali nyoe gerakan rakyat hana jeuet tapeulalo-lalo lé. Hana jeuet tapeulalo-lalo lé. Karena tanyoe ka dipeulalo oleh pengkhianat-pengkhianat nyang duek di meuligoe jinoe na kheueh pengkhianat rayeuk. Si Malik Mahmud nyan, aneuk soe po, soe piléh gobnyan sibagai wali nanggroe? Ék takui nyan manusia dari pane? Han ék takui nyang model-model lagée nyan, ya Allah, ya Rabbi, nyan meusti tanyoe boh keudeh beujiôh-jiôh. Ha. Jadi, meunan cit si Muzakir Manaf sebagai panglima, panglima GAM, ha, geulantoe Teungku Abdullah Syafi'i. Jinoe ka jeuet keu pengkhianat. Hana jeuet cit taikot nyan, karena jipeulara partai, nyang dipeulara partai, bukon dipeulara rakyat, bukon dipeulara bansa. Jadi ka jeuet keu pengkhianat. Maka jinoe rakyat harus beudôh mandum bansigom donya. Nibak 6 uroe raya tanyoe akan meusapat bak teumpat nyang akan ditentukan oleh Presiden Independen. Ha, jadi, maka oleh karena nyan, kamoe selalu menghimbau, baik pun dalam grup, baik pun deungon telepon secara langsung, baik pun melalui siaran langsung nyang seulagée nyoe rupa nyang kamoe peugét pada malam nyoe. Jadi, ureuëng-ureuëng droe mandum jeuet neusimak, jeuet neuleungoe, neupatéh hana patéh nyang kamoe peugah nyang bahwa tanyoe bansa Aceh nyoe ka dikhianati oleh seukeulompok, neupatéh hana patéh, neurasakan keudroe, neunikmati keudroe, neueu keudroe deungon mata ulée keudroe. Ha, jadi bék neupeusalah si A, bék neupeusalah si B. Nyang bahwasa jih nyang diciptakan oleh Presiden GAM Independen jinoe nyoe untuk mempersatukan rakyat, untuk tanyoe meusapat, untuk tanyoe hadapi nyang pengkhianat-pengkhianat nyan. Nyang pengkhianat nyan pinah dari teumpat jih jinoe. Nyan ban. Jadi rakyat Aceh, lôn lakée mandum-mandum neubeudôh, neubeudôh. Agam baik pun inong. Meunan cit anggota TNA. Ha? Anggota TNA nyang mengaku droe sebagai pejuang. Nyoe saat jih tanyoe beujuang. Nyoe saat jih tanyoe beudôh. Hana peue neupreh lé. Hana peue neupeugah, "Oh, kamu sebagai pejuang begana begini, begini, begitu." Hana nyan. Nyan hana peureulée. Buktikan kepada rakyat bahwa pejuang. Buktikan kepada bangsa bahwa tanyoe beutôi-beutôi pejuang. Apabila rakyat jilakée toh bukti perjuangan ureuëng droen seulama nyoe, nyang ka neupeugöt rakyat menderita, nyang ka neupeugöt ureuëng chik kamoe maté, nyang ka neupeugöt harta kamoe habéh, nyang ka neupeugöt kamoe bangkrut daripada usaha-usaha kamoe. Apabila rakyat menuntut lagée nyan, peue nyang harus neuhidangkan, peue nyang harus neubi jawaban? Nyoe keunyoe tanggong jaweueb. Tanggong jaweueb bagi ureuëng-ureuëng teuntra Gerakan Aceh Merdeka, baik pun teuntra agam, baik pun teuntra inong. Mari keu tanyoe sama-sama. Tanyoe beudôh balek, ha? Tanyoe mita solusi nyang terbaik untuk bangsa tanyoe. Selain daripada cara lagée nyoe, hana lé cara bak tanyoe. Nyoe ka di ujong tombak. Aceh akan dipeutamong bak negara-negara bukon negara syariat lé. Aceh akan dipeuteubiet daripada nanggroe syariat. Bukon lé nanggroe syariat dua uroe teuk Aceh. Jelas-jelas nyata di pemerintahan Indonesia, agama Islam ka dijadikan sebagai musuh. Hah? Agama Islam ka dijadikan sebagai musuh. Neukalon beugöt, bukon nyoe cerita dan bukon karangan. Ubé na ulama ka dianggap teroris. Disebar seluruh dunia agar penceramah-penceramah hana diterimong untuk masuk bak negara-negara lain. Nyan arti jih ka dibenci ulama nyan oleh pemerintah Indonesia Raya nyan. Jadi, oleh karena nyan, tanyoe ka deuh di ukeue mata tanyoe nyang bahwasanya pemerintah Indonesia nyan memang ka hana beutôi lé. Memang ka hana beutôi lé, cit hana mungkin tanyoe akan menyembah-nyembah merah putih nyan lé. Jadi, nyoe masa jih. Dikarenakan tanyoe uroe jih memang dalam tekad Gerakan Aceh Merdeka ingin tanyoe udeb, ha, beusejahtera, ingin tanyoe udeb meupisah daripada peunangkeun Jawa nyan, ha, maka ka lheueh tanyoe peugöt cara deungon sistem berjuang politik, sistem berjuang ngon senjata, namun tanyoe dihantui oleh kegagalan. Cuma jinoe, dalam kegagalan nyan, mari keu geutanyoe meusapat mandum bansigom donya, baik pun daripada luwa, baik pun nyang di dalam. Jadi, bék taharab bak sidroe ureuëng. Jinoe meunyoe di kamoe nyoe kamoe preh ureuëng beudôh, selain daripada Teungku Syaki, hana manusia nyang beurani lom untuk peubeudôh bansa Aceh. Hana lom beurani manusia nyang untuk bangkit di ukeue mata tanyoe. Jadi maka oleh karena nyan, jinoe ka na sidroe ureuëng dipeubeudôh, dipeugoe tanyoe, tabeudôh keu sama-sama, tabantu, dan marilah tanyoe sama-sama untuk tapeuramé nibak 6 uroe raya haji nyoe singoh, bék sagai tuwoe-tuwoe, peugah bak mandum rakan-rakan, toh nyang na, nyang jiôh, nyang jiôh tapeusapat beutôi, nyang toh mari tanyoe meurapat beusama-sama. Jadi meunan cit, na syedara tanyoe nyang di luwa peugah, hai nyoe mungkin hana tembus deungon secara live kamoe lagée nyoe nyoe, mungkin na hubungan ureuëng droeneuh pakai telepon, silakan. Silakan dihubungi. Jadi himbauan lôn untuk rakan-rakan lôn nyang na di Thailand, baik pun nyang na di Kanada, nyang di Libya, nyang di Amerika, ha, insya Allah ureuëng droen deungon doa ureuëng droen sajan kamoe, kamoe ucapkan beuribée-ribée teurimong geunaséh, maka kamoe harab sangat neubri dukungan dan neupeugah bak rakan-rakan syedara tanyoe nyang na di sideh mandum, ha, supaya jih geurakan kali nyoe tanyoe beuna leumah hase. Ha, lagée nyan mantong, ha, sekedar mukadimah daripada lôn tuan, leubeh kureueng lakée meuah. Lôn serahkan balek mic nyoe, ha, bak Yang Mulia Presiden. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih kepada Mustawali nyang ka neupeusampoe bak aneuk bansa beuna keusadaran, beuna rasa keuteupanggilan, beuna meurasa droe sibagai bansa Aceh. Nyang hana meurasa droe bansa Aceh, nyan biasa dari komen ka jeuet tabaca. Nyan mungkin darah ka meucampu. Dari komen jeuet tabaca. Maka oleh sebab nyan, lôn himbau keupada droeneuh mandum nyang meurasa droeneuh tanoh, nyang meurasa droeneuh aneuëk aulia, aneuëk ulama, aneuëk para sultan, bansa Aceh nyang meudarah, hana tem deungoe peurintah daripada bansa laén. Bak neukomen mantong jeuet tatanda. Bak komen jeuet tatanda. Ha? Maka ureuëng-ureuëng lagée nyan bék that neuhabéh-habéh. Ha? Nyan ureuëng puphet-puphet gob. Nyan ureuëng nyang paleng bahaya. Maka lôn sampaikan bak droeneuh. Meunyoe droeneuh ureuëng Aceh, meunyoe han ék neupeulaku, han ék neupeubuet, han ék neupike, dukong, dukong gob peubuet. Bék puphet. Nyoe nyang peureulée lôn sampaikan bak ureuëng-ureuëng droeneuh. Sangat seudeh takalon nyoe ban ureuëng Aceh ka udeb di garéh hana lé keujelasan, tapi mantong bahasa-bahasa droeneuh meuolok-olok, meuolok-olok tu. Nyoe adalah solusi. Gerakan kekuatan rakyat nyoe keuh solusi. Nyoe keuh revolusi rakyat. Nyoe adalah kekuatan rakyat. Tanpa rakyat, hana partai politik ASEAN. Tanpa rakyat, hana para pengkhianat-pengkhianat nyan. Tanpa rakyat, negara sekalipun hana. Maka meunyoe kana rakyat, kana negara. Revolusi rakyat berarti gerakan untuk mengembalikan perjuangan untuk menghadirkan sebuah negara. Nah, paham di ureuëng droeneuh. Jadi, bék neupeugot ulok-ulok lam WA. Meunyoe kira-kira nyang meuulok-ulok leubeh göt teubiet mantong. Hana peue jak tamong lam FB, FB bansa Aceh nyoe. Jroh, terus seumangat keu droeneuh mandum. Nyang hana muphom lôn peuphom. Tapi meunyoe memang dasarnya darah hana jeulaih, rata peuphom ureuëng kapeue cit na ulok-ulok sabe-sabe. Göt M Al Najaran nyan, insya Allah siap kèe. Nyoe, neukirém lumboi-lumboi telepon laju, tagabong jeuet keu duta, karena duta nyoe adalah perwakilan rakyat dan rakyat nyoe geutanyoe mandum. Ateueh nama rakyat. Duta nyan ateueh nama rakyat. Jadi meurasa droe-droe nyoe nyang ingin pike terhadap Aceh Merdeka, nyoe cara pike. Jroh Teungku Muhammad Yusuf Al-Fatoni. Jroh, nyang lagée nyang lôn inginkan. Bék sampai na bahasa-bahasa melecehkan, meusepelekan, meurendahkan, meupupép, nyan bék. Jroh Teungku Muhammad Yusuf Al-Fatoni. Karena geutanyoe ka lheueh talakukan gerakan seunjata 30 thon Teungku Meutuah. Kurban bansa 30 ribée leubeh. Tapi peue hase jih? Teuntée na hase bahwa ka meugetarkan dunia, bahwa ka menyadarkan bansa, rakyat bahwa Aceh hanjeuet udeb keuhinaan, bahwa bansa Aceh hanjeuet udeb di bawah penjajahan. Tapi nyang tasayangkan peue? 30 thon di mata keu kana keumeurdekaan, di mata keu kana hadir keumeurdekaan, tapi dikhianati oleh para pengkhianat-pengkhianat laknatullah nyan. Nyoe harôh neupaham lé ureuëng droeneuh. Maka uroe nyoe, bék tamain lé ngon seunjata deungon keuadaan lagée nyoe. Maka nyang jeuet tamita solusi nyoe keuh keukuatan rakyat ilée nyang tagoncangkan dunia, nyang tagoncangkan nasional, nyang tagoncangkan aneuk bansa untuk keumbali meusaboh droe. Jroh Doni Indria. Jroh, Teungku Doni Indria, kru seumangat. Beutôi Teungku Hamni. Nyoe hana tameu'en deungon keukerasan, tapi deungon people power, keukuatan rakyat. Hak bagi bansa untuk meununtut peue mantong ateueh tanoh ie droe. Nyan hak. Seucara non-violent, hana deungon keukerasan. Nyoe keuh nyang peureulée tasampaikan. Geutanyoe na bak tuboh agenda sinan. Nyang phon agenda talakée peurtanggongjawaban bak para peungkhianat-peungkhianat nyang ka dimeujanji ngon RI, tapi hana ditanggung jaweueb, malah awaknyan dikhianati daripada perdamaian itu sendiri. Kon ka tapeusalah Indonesia. Indonesia memang awaknyan galak ai. Galak ai ketika lagée nyan kejadian. Karena na nyang tem khianati. Jadi, bék hana teupat posisikan. Wadi Mota, beutôi. Nyang kira-kira Darah Aceh, bansa Aceh nyang teubiet dari pruet ureuëng syiek teuh Aceh, beudôh uroe nyoe, peupo darah. Bék neubiarkan keuadaan Aceh phak luyak lagée nyan. Bék neubiarkan bansa Aceh uroe nyoe udeb di bawah garéh keumiskinan. Sedangkan sumber alam geutanyoe ureuëng nyang kaya raya. Dalam seujarah dan sampai uroe nyoe dalam bumoe, dalam pruet bumoe Aceh, geutanyoe hana mungken udeb di bawah garéh keumiskinan. Tapi geutanyoe uroe nyoe hana jeuet takelola keudroe. Nyoe nyang meubuat geutanyoe garéh keumiskinan. Maka wajéb bagi bansa Aceh, taharôh taangkat harkat martabat, maka bersatu padu dilée tareubot keumbali hak-hak geutanyoe di Aceh nyan. Nyoe nyang peureulée. Göt, Teungku Salim Murdani. Sabe lôn cok, watée neutamong, sabe hana neutamong. Ureuëng di luwa nyan teungoh taserukan, sidroe na hubungan luwa serukan. Nyang bari suaka-suaka politik, nyang ka ureuëng-ureuëng nyang ka rayeuk-rayeuk lagoena nyan. Yusra Habib, Gurée Rahman, Musana Tiro, Arif Fadilah. Coba dong beutimang lagée meunan, dong beuteuglong lagée teupula di luwa dan di dalam. Serukan nyang saban-saban dilée. Meunganeuk reunyeun kheun, lakukan keukuatan rakyat nyoe, nyoe leubeh daripada keukuatan beusenjata. Meunyoe ék neupaham di ureuëng droeneuh. Tapi nyoe peureulée keusadaran, peureulée na peungorbanan. Nyoe keuh peureulée peungorbanan teunaga pikeran. Nyoe nyang ureuëng-ureuëng nyang na bisa pikeran, korbankan pikeran, nyang na teunaga, korbankan teunaga, nyang na dana, korbankan dana. Nyoe nyang peureulée uroe nyoe neusampaikan ureuëng-ureuëng droeneuh, beusatu padu uroe nyoe di dalam duta revolusi, ateueh nama rakyat, hana ateueh nama keulompok nyan. Nyoe Teungku Murdani sabe lôn cok, sabe neu-add, sabe hana neutamong. Jroh Teungku Salim Murdani. Lôn ka siap presiden. Ka neutulak lom. Bék lé neucok, bai cok, bai tamong gob. Muhammad Yusuf Alfani. Iban Kabar Asnawi Ali. Yang mulia, mandum saban di luwa nanggroe teutap na bergerak, tapi bergerak hana mungken bergerak deungon keulompok-keulompok, hana mungken. Harôh bergerak bersama-sama. Nyan baru gerakan untuk kepentingan bansa Aceh. Meunyoe mantong gohlom ék geumeusaboh droe ureuëng luwa nanggroe, mantong gerakan nyan gerakan untuk kepentingan keulompok, kon kepentingan bansa, kon kepentingan nasional Aceh. Maka meunyoe gohlom takalon saboh mija, teuduek saban saré, pike saban-saban, peubuet saban-saban, peugah saban-saban, maka nyan kheueh mantong dipike sibagai keukuatan keulompok untuk kepentingan keulompok nyang na perpecahan seumaken merajalela di Aceh. Gara-gara lahé-lahé keulompok, han, keutika hana meusaboh lom keulompok. Nyoe nyang peureulée neupaham lôn. Khalid Al-Munawar, beutôi, kirém yue link keu ureuëng-ureuëng nyang nyoe mubayang bacut, hana habéh lé jeuet lôn baca. Kru seumangat lôn jamak keu ureuëng droeneuh mandum. Kru seumangat, saleuem peumulia lôn keu droeneuh mandum. Lôn meugadée bak ureuëng droeneuh, neumeusaboh droe. Wahai bansa lôn di luwa nanggroe. 12 jaroe ateueh ulée kamoe. Meuhôi ureuëng droeneuh, seumoga meusaboh. Peukong lam barisan duta revolusi rakyat uroe nyoe. Man saban kheun, saban pakat, sigoe kheun. Bék lé nyang na kritik nyoe, kritik jéh. Nyang na bi masukan nyoe, bi masukan jéh. Hana lé masukan droe di CRR nyan keuh nyang jeuet tajalankan laju. Teungku Muda, tamong. Ka lôn tamong droe Teungku Muda. Jinoe tanyoe ka tuha. Hana lôn tuoh impet. Watée lôn pet hana lôn tuoh seutôt, hana langsong meurumpok droe keu jinoe tanyoe. Jadi nyang lagée nyan di-add lagée ureuëng bunoe Teungku Muda nyan, geu-add keunoe, geulakée tamong lôn teugon yue tinggai gampang. Ya, Teungku Muda, silakan amphon, peue keuneuk peugah. Droeneuh kalam jarang langsung sikigam. Droeneuh ka jiteupeue oleh donya. Peue nyang ingin disampaikan? Silakan. Waalaikumsalam taala wabarakatuh. Warahmatullahi wabarakatuh. Wah, Pak Syekh. Abah Gon, nyoe neusampaikan laju droeneuh ka neutamong lam siaran langsung. Peue na pendapat, peue na pikiran, peue na himbauan, neusampaikan laju. Gét, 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 gét. Kiban, nyan. Lôn na di luwa Aceh, di Jakarta lôn. Ka phon kiban, peue na neupeugah, peue na hai jeuet neupeugah, peue jeuet neurespon. Kiban Teungku Muda, peue nyang jeuet neupeugah, neupeugah laju, neusampaikan peue nyang na neuhimbauan atawa peue. Peue neubri dukungan atawa kiban. Ilôn hana lôn teupeu peugah, Syekh. Lôn ikuti kiban nyang gét mantong. Nyan jroh. Jeuet, kru seumangat Teungku Muda, amphon nyang kamoe peumulia mandum, keu jajaran droeneuh mandum, keu bansa teuh mandum. Maka uroe nyoe wajéb tameusaboh droe teuh dalam duta revolusi rakyat. Meunyoe droeneuh memang ka meurasa droeneuh darah Aceh neuteubiet dari pruet ureuëng Aceh, dari ureuëng syiek ureuëng Aceh, mari taambil alih kembali persoalan Aceh bersama-sama di dalam kekuatan rakyat. Kirém lumbôi telepon, kirém bak WA lôn untuk tagabong bersama-sama. Karena nyoe kon kekuat, kon gerakan Teungku Syeki, tapi nyoe gerakan bansa Aceh uroe nyoe. Nyoe keuh cara, nyoe cara nyang terakhir untuk taselamatkan bansa teuh. Nyang meunan amphon. Kru seumangat Teungku Muzamir Idris. Kru seumangat Teungku Muhammad Siban. Dan lôn jamak keu ureuëng droeneuh nyang ka lewat-lewat. Nyang sangat penting, ureuëng-ureuëng droe nyang ka deungoe siaran langsung nyoe, neukirém laju lumbôi telepon, gabong jeuet keu duta sebagai pelopor penggerak, bék jeuet keu penonton. Ha? Bék jeuet keu penonton, ka lheueh ta-eu, ka lheueh tanonton partai-partai nyan. Nyang na ipeulop lam gondroe, dimeuseunang-seunang, dimeukhém-khém lé peulop lam gondroe dum, nyang partai-partai. Maka uroe nyoe geutanyoe nyang jeuet peumaén, tayue nonton bak awaknyan. Tayue nonton bak awaknyan uroe nyoe. Nyoe nyang tamainkan uroe nyoe. Rakyat uroe nyoe, nyang po Aceh rakyat. Kon nyang po Aceh kon awak partai. Kon nyang po Aceh awak pengkhianat. Nyang po Aceh adalah bansa Aceh nyang berketurunan sultan, bansa Aceh nyang berketurunan ulama, bansa Aceh nyang keturunan pejuang. Nyoe nyang harôh neupaham ureuëng droeneuh. Jadi bék tabiarkan Aceh dimeucuca lé pengkhianat nyoe. Beudôh syedara lôn. Bék neuseungab droeneuh. Göt, nyoe watée tinggai 10 menit treuk, geutok sijeuem teungku-teungku meutuah. Meunyoe kira-kira hana lé, ta-closing laju inoe. Nyoe taseurah keu Teungku Mustawali deungon himbauan-himbauan. Seumoga mandum aneuëk bansa Aceh beumeusaboh droe bansigom donya, hana keucuali. Baik nyang di luwa, baik nyang di dalam, baik nyang di peurantauan. Pat mantong droeneuh beurada, wahai bansa lôn. Kali nyoe tameusaboh droe teuh, taganyang para pengkhianat. Uroe nyoe tameusaboh droe teuh, talanjutkan peujuangan amanah syuhada, amanah indatu teuh. Pat mantong droeneuh tinggai, uroe nyoe neupike teuhadap Aceh, meusigoe tapike, meusigoe tapeubuet, meusigoe tageurak dalam duta revolusi rakyat. Nyoe keuh langkah terakhir untuk jeuet tapeuseulamat bansa teuh dari penjajahan dan pengkhianatan nyang merajalela di Aceh. Maka ureuëng droe nyang na di Malaysia, neumeusaboh droeneuh. Neumeusaboh droeneuh. Hana meusaboh, tapi hana meusaboh dalam keukuatan-keukuatan nyang ka rayeuk-rayeuk di luwa nanggroe, meusaboh dalam keukuatan rakyat uroe nyoe. Meunan cit ureuëng-ureuëng nyang na di Denmark, di Kanada, di Sweden, di Amerika, al-khusus di Australia, teumpat nyang lôn tinggai sajan-sajan ureuëng droeneuh beurangkot. Beudôh uroe nyoe, meusigoe teuh mandum, taseulamatkan bansa teuh. Dan di Asia Tenggara, Jepang dan seluruh di mandum bansigom donya uroe nyoe. Serukan nyang saban bahwa gerakan rakyat wajéb bagi geutanyoe uroe nyoe untuk taseulamatkan bansa. Oke, lanjut Teungku Mustawali. Nyoe keuh, nyoe rakan-rakan dum nyang keuneuk tamong peue jeuet keu han jeuet tamong, peue hana geutu'oh add peue? Hana, hana keuh han jeuet hana. Tacok hana geucok, hana jih. Lanjut lé droeneuh. Nyang han jeuet tamong geudeungoe. Jadi nyan, maksud jih kan jinoe tanyoe mandum-mandum tanyoe serukan bak rakyat, mandum-mandum taserukan bak rakyat nyang na di luwa walaupun dalam. Ha, nyoe keuh nyoe. Jadi arti jih tanyoe hana lé tanyoe untuk seumiké nyoe, seumiké jih. Hana lé tanyoe peureulée taleungo that perjanjian-perjanjian MOU nyan, MOU jih. Hana peureulée lé tanyoe jinoe. Tanyoe peureulée bukti jinoe. Tanyoe sama-sama akan tapeubeudoh deungon cara ingin lakée sesuatu bukti nyang bahwasanya beutôi-beutôi Aceh nyoe ka beutôi-beutôi di dalam keadaan damé deungon seupenuh jih. Hana lé di dalam gangguan pengkhianat-pengkhianat. Ha, jadi oleh karena nyan, seluruh bangsa Aceh nyang na di luwa, nyoe wajéb ureuëng droeneuh bri sokongan ataupun dukungan, peue-peue nyang na jeuet neulakukan, silahkan neulakukan. Jadi, dari kamoe jinoe hanya menyampaikan himbauan-himbauan nyoe untuk tanyoe sama-sama tanyoe meugerak. Ha, jadi oleh karena nyan, bék tanyoe peutuwoe sagai, seluruh gerakan nyang ka digerak oleh jih pada masa teuntara agam, teuntara inong, jinoe mandum-mandum ka dibeudôh. Mandum-mandum ka dibeudôh. Jadi rakyat jinoe mesti mendukung mandum gerakan nyoe. Ha, jadi tanyoe bék lé teungeut tanyoe, bék lé teungeut meujaga. Sabab tanyoe nyoe beutôi-beutôi ka ditipée, beutôi-beutôi ka ditipée. Bukon 2 uroe, bukon 10 uroe, bukon sithon, bukon 2 thon. 17 thon damé peue nyang ka teumé. Melainkan awaknyan nyang na berlebih-lebih, leubeh harta, leubeh moto. Bukon tanyoe iri dengki, tanyoe pih jeuet cit tabloe moto. Ha? Tanyoe pih jeuet cit tabloe. Tapi bukon hasil daripada pengkhianatan, bukon hasil daripada ie reuôh perjuangan, darah pejuang. Ha, bukon inan tanyoe mita raseuki, bukon rot nan tanyoe mita raseuki, bukon rot nan tanyoe mita bu. Ha, ban. Jadi pengkhianat-pengkhianat nyoe memang peureulée tanyoe singkirkan dari muka bumoe nyoe. Bék na lé pengkhianat-pengkhianat lagée nyan rupa. Jadi tanyoe akan tatuntut. Pakiban cara tanyoe meununtut, nyang keunan untuk bak 6 uroe raya tanyoe meusapat ngon mandum untuk tapeubeudoh mandum bansa tu. Ha, jadi nyang keunan himbauan daripada lôn tuan. Ha, jadi rakan nyang na di samping, ha, jeuet cit neubi himbauan, peue-peue nyang jeuet neupeugah, neupeugah laju. Ha, mungkin siateuek presiden tanyoe akan ditutup, diakhiri live nyoe karena mungkin kamoe na pertemuan di dalam grup. Terima kasih, lôn serahkan balik bak droeneuh, Presiden. Terima kasih. Jroh, kru seumangat keu Teungku Mustawali nyang ka siap neudong ikeue, nyang ka siap neupike saban-saban. Seumoga mandum aneuëk bansa beugeukalon kiban geutanyoe, uroe nyoe butuh keubeuranian dan butuh keucerdasan dan butuh geutanyoe sibagai karakter bansa uroe nyoe nyang hanjeuet meuseuk dari karakter nyang hanjeuet tateurimong dalam beuntuk peunjajahan dan peungkhianatan. Nyan kheueh uroe nyoe harôh tapeusapat droe teuh sibagai bansa. Dan ureuëng-ureuëng laén mandum, nyoe kana ka lôn tôb, lôn jamak ureuëng-ureuëng droeneuh, baik nyang di luwa nanggroe, di dalam nanggroe, di peurantauan, beudôh meusigoe teuh dalam keukuatan rakyat. Nyoe momen nyang teurakhir nyang jeuet tagunakan. Laén hana lé, keuhancoran akan gadôh bansa teuh dalam peuta singoh apabila hana tasalamatkan. Bék na ingat pulo nyang ka icok peuet boh nyan. Bék na ingat si Nova nyang ka nari-nari nyan. Tapi nyang leubeh rayeuk adalah tasalamatkan bansa teuh sebagai bansa tanoh ié dan menjadi saboh bansa nyang berdaulat, kon bansa di provinsi. Nyoe nyang peureulée neupaham ureuëng droeneuh. Nyan singoh mandum ék taangkat keumbali nyan. Maka peureulée tameusaboh. Meuhan abéh mandum. Dan Aceh pun ka milék Indonesia uroe nyoe. Bék tapeugah pulo nyan. Ha, mandum ka jeuet keu milék Indonesia. Meunyoe nyan neuteurimong cit, berarti payah neuwoe bak ureuëng chik teuh mandum nyoe. Tatanyong, peu kheueh nyang tinggai-tinggai nyoe? Peu kheueh geutanyoe nyoe aneuk ma deungon yah? Peu nyoe ureuëng Aceh? Aci tanyoe. Ada meucampur ureuëng laén. Pakon ka jeuet keu lagée leumo, ka jeuet lagée kaméng, ka jeuet dihu-hu lé gob. Beudôh syedara lôn, meunyoe droeneuh bansa. Meusaboh droe lam duta. Tameuhabéh-habéh kali nyoe, saban saré, bék jak pike bak lôn sidroe. Harôh tapike saban-saban. Bék watée gagal nyang na cela-cela lôn sabe. Iban dum ureuëng-ureuëng tinggai di luwa nyan. Beuluwah seumike bacut, beuneutuoh bacut, beu-universal bacut dan seumike. Ka neuduek di Eropa, ka neuduek di Australia, ka neuduek pat mantong di donya nyan. Beudôh ureuëng sigoe nyoe, seurukan. Jroh Teungku Khalid Anwar. Nyoe Teungku Munar dudoe that geutamong, watée tinggai siminét treuk. Jeuet untuk peunutup mantong Teungku Munar. Lheueh nyan tatôb laju. Neupeutamong nyoe Teungku Munar nyang galak ya. Lanjut Teungku Munar, watée tinggai bacut treuk, watée hana tapeuleubeh, tok sijeuem peue na himbauan-himbauan atau peue nyang na ingin disampaikan, silakan sampaikan. Watée bak droeneuh. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, terima kasih gurée nyang ka dibri keuseumpatan keu lôn hanya siminét. Siminét nyoe pih jeuet keu buet, asai penting ureuëng Aceh geudeungoe. Keupeue tapeugah haba 100 jeuem meunyoe ureuëng Aceh hana geudeungoe, tapi leubeh gét siminét. Peusan lôn mantong keupada bansa Aceh, seluruh bansa Aceh nyang na lam donya nyoe, beugét that tapike keu Aceh. Meunyoe kon uroe nyoe tapike keu Aceh, keuseumpatan na geutanyoe nyoe saboh ruweueng treuk nyang geupeugah lé gurée geutanyoe nyoe Teungku Syeki untuk tageurakkan rakyat nyoe. Meunyoe ureuëng tanyoe han tatem, biet-biet beuna até sabe kupeugah goe. Biet-biet beuna até ureuëng tanyoe Aceh. Nyoe na ruangan saboh nyang tapeubuet nyoe. Nyoe keuh tapakèk hai bansa Aceh mandum meusapat geutanyoe mandum dalam saboh revolusi nyoe. Demi keu bansa geutanyoe, takeubah keu cucoe-cucoe geutanyoe. Talét peungkhianat-peungkhianat nyoe nyang ka merajalela di Aceh, mandum lini ka peunjajah mandum tanyoe nyoe. Semua nyang mandum, mandum peunjajah. Oleh karena nyan, tameusapat droe hai syedara meutuah, baik di luwa nanggroe, baik di dalam nanggroe, tanyoe tatempuh jalan nyang gét. Mungkin nyan mantong nyang dapat lôn tuan sampaikan Teungku, leubeh dan kureueng lôn tuan lakèe meu'ah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Jroh. Lôn akhiri. Lôn akhiri, sigohlom lôn akhiri, lôn kru-kru seumangat keu droe mandum nyang ka neuteuka di dalam siaran langsung nyang hana meuteumé seubut sidroe persidroe, mandum ureuëng-ureuëng droe lôn peumulia. Mandum ureuëng-ureuëng droe lôn kheun kru seumangat, hana keucuali. Barangkasoe jih ureuëng droeneuh nyang kheun-kheun nyang hana paih lom nyan, seumoga beusadar. Karena nyoe keupeuntengan rakyat, kon keupeuntengan pribadi lôn. Nyoe keupeuntengan bansa, kon keupeuntengan kamoe-kamoe padub droe nyoe, tapi nyoe keupeuntengan geutanyoe mandum syedara-syedara. Apabila droe-droeneuh nyoe mantong na meugiréh até keu lôn, mantong neukheun barangkapeue keu lôn, teutab lôn buka pintoe meu'ah, karena ureuëng droeneuh hana salah. Nyan ban lôn bi saboh teubuka até lôn, teupeugleh até ureuëng-ureuëng droeneuh mandum. Seumoga ureuëng-ureuëng droe beuneuteupeue toh nyang göt, toh nyang hana göt. Beuneuteupeue toh peungkhianat, toh ureuëng nyang teungoh lawan peungkhianat. Bék sampai neuikot-ikot keu ureuëng-ureuëng nyang bela peungkhianat. Nyoe nyang peureulée lôn sampaikan kepada ureuëng-ureuëng droeneuh, syedara-syedara lôn. Kru seumangat, lôn jamak keu ureuëng droe mandum. Kru seumangat, kru seumangat. Saleuem peumulia lôn sabe-sabe. Man sigom donya, lintas barat, lintas timu, lintas teungoh, dan Asia Tenggara, Malaysia, Eropa, Australia, Denmark, mandum ureuëng-ureuëng droeneuh nyang seulama nyoe geutanyoe takomunikasi. Hana beumaksud lôn gureh até ureuëng droeneuh. Tapi nyoe peureulée lôn peukreueh su-su nyoe. Seumoga ureuëng droeneuh beujaga, ureuëng droeneuh beubeutôi-beutôi keumbali neupike teuhadap peurjuangan, talawan peungkhianat beusama-sama. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.